Con sus Biblias abiertas al primero de Juan, capítulo 2. So we're going to continue in our study through through 1 John, and we're in chapter 2. Oramos rápido antes de entrar aquí a este pasaje. So let's pray real quick before we jump into this passage. Padre, danos entendimiento. Father, just give us understanding. Ayúdanos verte a ti, Señor. Help us to see you. Y acercarnos a ti and draw near to you a través de lo que tenemos aquí, through what we have here. Pido, Señor, que abres nuestros ojos espirituales. Would you open our spiritual eyes para estar contigo, Señor, so that we can be with you, Lord. Danos entendimiento de lo que has hecho y quién eres. Lord, help us understand what you've done and who you are. Para tener mayor valor de la salvación que nos has dado, so that we can have a greater value on the salvation that you've given us. Nos ponemos en tus manos, Señor. We just place ourselves in your hands para que tú diriges y controles este tiempo, so that you would direct and control this time. Y en el nombre de Jesús, and in Jesus' name, amen. Okay. Perdón, ya. Venía estudiando y no le miento, tengo notas aquí, unas cosas impresas aquí y además mis notas en el iPad también. Entonces estoy con mucha información, pero vamos a ir y ver y dirigirnos por lo que dice aquí en la palabra. Versículo 1. So I've got notes, as I was showing, I got notes. I got a notepad, a card, a couple post-it notes, and other iPad notes, and patch it all together. But let's direct what we have here in verse 1. Primer parte del versículo quiero que miramos esto. So it's just doing the first half of the verse, 1 John 2, verse 1. Dice así, it says this: Hijitos míos, estas cosas os escribo para que no pequéis. As we read along, I'll let you read along in English and we'll comment from there. But just opening with the first part of the verse that says, My little children, these things I write to you that you may not sin. Tan sencillo. Y suena tan, hey, no pecan. ¿Va? He just says, hey, you know, my dear children, my little children, hey, don't sin. Just don't do that anymore. Hey, pues, deja de pecar, no hagas eso más. Sencillo nomás, ¿verdad? It's pretty simple, right? ¿Ah? ¿Alguien ha superado un día, un solo día sin pecar? Anybody here gone through a single day without sinning? Es tan sencillo, pero con bastantes implicaciones y aplicaciones en nuestra vida. So it's something so simple, but it has so many implications and applications in our life. Miramos de parte de Juan su cariño a la iglesia que está escribiendo. We see from John this sweetness that he is writing to the church with. Hijitos míos, my little children. Juan era un joven, o pues un adulto joven, cuando seguía a Jesús. John was a young adult when he followed Jesus. Pero ahora en este entonces es un anciano de edad. But now he's an elder by age, not just position. Algunos estiman que sus cartas que Juan escribió ya está acercando casi a 90 años. Many believe that when he wrote these letters, he was approaching 90 years of age. Es posible que viene, hubo persecución en Jerusalén. Entonces la iglesia está esparcido. There was persecution in Jerusalem, and so the church has been dispersed. Muchos colocan esta carta después de la destrucción del templo que sucedió por los romanos en años 70.
And many placed this letter after the destruction of the temple by the Romans in 70 AD. Así que Jerusalén está destruida, la iglesia esparcida. So Jerusalem has been destroyed, and the church is spread out. Y él, creen que desde Éfeso escribe esta carta para las iglesias. And so many believe that from Ephesus he wrote these letters to the church. Pero en muchos de ellos, imagina, si tu vida, las cosas están siendo volteadas y dice, hijitos míos, un cariño, una persona que se preocupa por ti, pues te habla y dice, mi hijo, ¿no? Y como un abracito que le dé con esas palabras. And we see this affection showed by him, as somebody from that cares about them, reaches out and says, my children. This is almost like, that introduction is almost like he hugs them with those words. No? Don't sin. Hijos míos, no peques. No, es como dulce pero firme a la vez, ¿no? It's very sweet but also very firm at the same time. Pero estamos siguiendo, es una línea de pensamiento que él está escribiendo a la iglesia. But we're following this line of thought that he's been writing to the church. Dijo en capítulo 1 que estas cosas escribo para que tienen comunión con nosotros y comunión con Dios. He wrote in chapter 1 that he writes these things that we will have communion. Communion one with another, communion with God, fellowship with God. Y después escriba a nosotros de las cosas que rompe esta comunión. Por si Dios es luz, tinieblas no tiene su lugar en la luz. Y estando en comunión con Dios, no tiene lugar para el pecado. And he writes after he says that in verse 3 of chapter 1, he goes on to continue, he says, look, and I want you to have communion, fellowship with the Father, and this is what breaks fellowship. God is light, and there can be no darkness in Him. So if we have sin, we can't have communion with the Father. If we say we don't have sin, then we're lying or saying that God's a liar, and His word's not in us. And so he's writing these things so that we can be in full fellowship with the Lord. Y estas cosas nos indican que el pecado rompe, como miramos un poquito más extensivamente semana pasada, rompe comunión con Dios, nuestro pecado. Entonces él por naturaleza dice, escribo esas cosas para que tienen comunión, que no pecan más. Quiere que nos abandonamos el pecado. No? And so he logically would write these things and say, guys, I want you to have fellowship with God. Sin breaks fellowship. So I'm writing these things that you won't sin anymore. Más cuando damos cuenta de la comunión que está disponible a nosotros por la muerte y resurrección de Jesús, debe de ver en nosotros un gran deseo de tener esta comunión con Dios. And as we consider this fellowship that we get to have with God because of the death and resurrection of Jesus Christ, it should create in us a greater desire to have communion with God. Así que dice, hijitos, escribo estas cosas para que no pecan más. We write these things that you will not sin. I write these things that you would I have a note from Chuck Smith that you would sin not. ¿Cómo está nuestra actitud hacia el pecado? What is our attitude towards sin? Es una pregunta que debemos de hacernos. This is a question that we should ask ourselves. Porque muchas veces pecado es algo que buscamos la forma de justificar en nuestras vidas. Eso no es. A lot of times sin becomes the thing that calls us. Sin becomes the thing that we try to justify in our lives. And that's not the right attitude. Aquí dice que no pecamos más. Esas cosas es para guiarnos de abandonar pecado. These things have been written. The Word of God is written so that we would abandon sin.
Busqué rápido unos 2 entonces con Jesús cuando usó esta frase, que no peques más. I quickly looked up a couple instances when Jesus used that same phrase, they sin no more. La primera en Juan 5, en su encuentro con el hombre cojo en el aguas en Bethsaida. Y él no podía llegar a tocar el agua, a ser sanado. Entonces Jesús le sana, ¿no? Toma tu lecho y anda. Y luego dice, ve y no peques más. And the first one I found was in John 5, where at the pool of Bethsaida, where Jesus comes. There's the lame man that can't make it to the waters when they're stirred, and he can't. And so Jesus heals him, and he tells him, take up your bed and walk. And he leaves it. He says, go and sin no more. El otro entonces es la mujer la adúltera, cachado en adulterio, ¿no? En Juan capítulo 8. Another one is the adulterous woman in John 8. Si la cacharon en adulterio, debe de haber 2 personas ahí, para que sepan parte del engaño que estaba pasando ahí. And I also always worthy pointing out, if they had caught her in adultery, there would have been 2 people brought before God, not just 1. And so we see part of that. Pero después de querer hasta apedrarla, se van todos. Después de Jesús, que Jesús escribe en la tierra. And after they bring him before Jesus, waiting to see if he's going to say, stone her or what, and they end up, all of the accusers leave after Jesus just bends down and writes in the sand, in the dirt. Jesús no justifica su pecado. Jesus doesn't justify her sin. No excusa su pecado. He doesn't excuse her sin. He doesn't, ni le deja para que siga pecando. He doesn't leave her to continue to sin. Le instruye, ve y no peca más. He gives her the instruction of go and sin no more. Viendo el perdón de Dios. Seeing the forgiveness of God. Pero cuando tú y yo vemos el perdón de Dios en nuestras vidas, when me and you see God's forgiveness in our lives, debe de brotar en nosotros lo mismo, de ir y no pecar más, de go and sin no more. Las instrucciones, los apóstoles, el deseo de este anciano hacia esos hijitos míos, como dice, es, no quiero que estén pecando, rompiendo la comunión con Dios, que Dios dio todo para restaurar. And as we see this affectionate call from the Apostle John, he's saying, hey, look, my little children, I'm saying this, I don't want you to break communion with God that God has given so much to establish through the death and resurrection of Jesus. Don't do it. Las instrucciones en las cartas, en la palabra de Dios en general, es para distanciarnos del pecado. No excusarnos y justificarnos para seguir en ello. Esto viene de la carne, viene del enemigo. No viene de Dios. And if we consider the letters and consider Scripture as a whole, it's designed that we would distance ourselves from sin. Not find a way to take things out of context to justify sin or a life that isn't honoring to God because seeing everything that He's given to us. Hay iglesias hoy en día que ni siquiera predican o les enseñan, no quieren hablar de pecado para no incomodar. Unfortunately, there are churches today that would go as far as to not talk about sin, to not bring it up so that nobody gets uncomfortable. Corrección es incómodo. Correction is uncomfortable. Pero es necesario si nos acerca a Dios. But it's necessary if it will draw us to God. Cuando Pablo escribía la función de la palabra de Dios y la escritura es inspirada por Dios y útil para enseñar, corregir, ¿no?
redarguir, corregir y instruir en justicia, ¿no? Para que seamos completos y perfectos. When Paul writes about the use of the Word of God, he says all Scripture is inspired, right? God breathed and useful for instruction, correction, reproof, being called out, and instruction in righteousness, that we would be thoroughly and completely equipped, perfectly equipped for every good work. Cuando vemos a nuestra actitud hacia el pecado, when we consider our attitude towards and our perspective on sin, y yo soy culpable de esto, ¿no? And I'm even guilty of this. Entendemos que todos tenemos pecado y que casi justificamos las caídas en el pecado. We a lot of times we go, everybody has sin, everybody sins, and so we begin to kind of downplay and excuse these different falls into sin. Yo les recomiendo también Romanos 6 a 8. I will also reference Romans 6 through 8. En cuestión de nuestra relación con pecado, about our relationship to sin. Es algo que tú y yo debemos de considerar muerto. Pero en este proceso de purificación tenemos que entender que Dios ha hecho posible para que no pequemos. When we consider our relationship to sin, we also need to consider that God has provided everything we need to not sin. Cuando viene tentación, según 1 Corintios 10:13, ¿qué? Nos ha dado salida para que resistimos las tentaciones. Ninguna tentación nos ha sobrevenido que no sea humano, sino fiel es Dios, que juntamente con la tentación nos da esta salida. Hay forma de no pecar. We consider this. God has given us an out for every temptation and every sin. 1 Corinthians 10:13, 12 says, he who thinks he is strong and pay attention. I can't even think of it in English anymore. I'm sorry. That he wouldn't fall because no temptation has overtaken you except that which is common to man. That He's provided in every temptation a way of escape that we would be able to resist. Tampoco podemos decir, es que el diablo, ¿no? El diablito, ¿no? Como le dicen, el chamuco, ¿no? Me hizo hacerlo. No, we can say, the devil made me do it, Porque dice, en Santiago, si sometemos a Dios, resistimos al diablo, huirá de nosotros. Because the Word of God also says that if we submit to God, resist the devil, he'll flee. Y que tenemos victoria sobre él, and that we have a victory over him. Y nuestra victoria es hacia la justicia, no para pecar cuando queremos. And our victory is towards righteousness, not to sin whenever we want. Por eso Juan dice, hijitos míos, estas cosas escribo para que no peques. That's why John says, my little children, these things I have written you, that you may not sin, that you would sin not. Me gustó una nota de que puso el pastor Chuck Smith sobre este pasaje. I actually wrote down one of the notes that Chuck Smith wrote, part of his sermon on this particular passage. Dice que muchos cristianos no hagan el esfuerzo de vivir vidas sin pecado. He says, many Christians do not make an effort to live a sinless life. Y eso es triste, pero es la realidad. It's sad, but it's a reality. Y desafortunadamente he caído y caigo en esto. And unfortunately, I will fall into that too. Where we make an excuse for sin. Donde excusamos pecado. Lo justificamos. Lo acomodamos en nuestras vidas. Pero Dios ha hecho todo para que alejamos de pecado. But God has given us everything that we would distance ourselves or be removed from sin.
remove sin from our lives. Pero ¿qué tal? Ahora vamos a cerrar y vayan y no pecan más. ¿No? Ya no pecan. ¿Ok? Reunimos en la tarde para volver y a ver quién ha superado la tarde. ¿No? So what we'll do now is we'll end, we'll pray and we'll leave, and then we'll come back in the evening and see who's made it to the evening without sinning, right? That sounds good. That sounds like a plan. Just go, sin no more. Amén y amén, right? Ve y no peca más. Que fuera así. ¿Qué es la realidad? Tú y yo no hemos llegado a la perfección. The reality is that we have not made it to perfection. No estamos en aquel lugar donde no hay ni influencia de pecado en nuestras vidas. We haven't made it to that place where there is not even an influence of sin on our lives. Esto es cuando ya estamos en la presencia de Dios. Y es nuestro anhelo. That's when we are in the presence of Jesus Christ. And that's one of our desires and hopes. Por lo mientras, but in the meantime, vamos a luchar. Pero tenemos una buena lucha. We're gonna fight. We're gonna have a struggle, but we can put up the good fight. A veces digo, qué bueno que al menos estás luchando con pecado en vez de rendiendo y dejando que tenga control. I sometimes say when people are like, I'm struggling with sin, I was like, at least it's a good thing that you're struggling. You haven't just submitted and let sin have control of your life. Y entrando a la lucha significa que el Espíritu está en nosotros. And even when we're struggling and battling with sin, that means the Spirit's inside of us. Porque si no fuera por el Espíritu, no habrá lucha. Estaremos nosotros nada más pecando. Because if the Spirit wasn't in us, we wouldn't be struggling. We wouldn't even be fighting. It would just be over. Pero porque tenemos vida en Cristo Jesús, porque Él murió por nuestros pecados. Ahora tenemos gran recurso en el Señor también. But now, because we have the Spirit in our lives, and Jesus Christ has died for us, and we have these amazing resources when it comes to sin. La palabra nos lava, como dice, estas cosas escrito para que no pecan. We see that the word washes us. That's why John says, I've written these things. The written word washes us and purifies us. Pero enseguida vamos a ver tres recursos o tres aspectos del recurso que tenemos. But next we'll see we have three aspects of a resource that we have. Jesucristo mismo, Jesus Christ himself. Dice en el resto del versículo 1. So it says through the rest of verse 1. Y leo el resto del versículo 1 y versículo 2. And so read the rest of verse 1 and verse 2. Y si alguno hubiere pecado. But voy a parar ahí un momento. And it says, and if anyone sins, no? I'm going to stop there for a second. Es asombroso que Dios dice, yo quiero que vivan sin pecado, pero yo te conozco. Y te voy a dar recurso por cuando sucede. ¿No? I love it. It says, go and sin no more. The instructions from John, coming from the Lord, saying, I want you to go and sin no more. But I know you. So if you fall into sin, for a lot of us it's when instead of if. Pero muchos es en vez de decir si alguno, es cuando alguno de nosotros, más es cuando no de sí, ¿no? Dios es omnisciente. God is all-knowing. Y nos conoce. And He knows us. Y a pesar de esto nos ama. And in spite of that, He loves us. Porque quisiera de merecer su amor, olvídalo. Mejor que nos vayamos a hacer otra cosa. If it was a matter of earning His love, we would just forget about it. We should be doing something else. Pero porque nos ama sin condición, because He gives us His unconditional love, acerquemos a Él. We can draw near to Him. Me asombré
hace varios años leyendo Éxodo 20. I was astonished one time reading through Exodus chapter 20. Éxodo 20, ¿qué hallamos ahí? ¿Alguien sabe? What do we find in Exodus 20? Los 10 mandamientos, exacto. ¿Sabes que no termina el capítulo? Los 10 mandamientos de Sinaí, nube, hablando al pueblo y el pueblo no queremos escuchar. No termina el capítulo antes que empiece el sistema de sacrificios por cuando pecas y no cumples los mandamientos de Dios. Me asombra porque Dios nos conoce y siendo omnisciente, ponga todo lo que necesitamos para mantener comunión con Él. You know, when I was looking at Exodus 20 and we see this and you see from Sinai, the cloud over Sinai and the 10 commandments that come out. And then the people, we don't want to hear that again. Moses, you go up. The chapter doesn't finish without instructions on sacrifices for when we don't fulfill that. And the first time the law was given, it was given with instructions for what happens when you don't fulfill it. God is all-knowing and He knows us and He knows how to provide every resource that we need to have communion with Him. Si decimos que no podemos es porque no estamos utilizando los recursos espirituales que Dios nos ha dado. If we say that, I just can't do it, it's because we're not really walking in and using the spiritual resources that God has given us. Volviendo aquí, so jumping back in here. Si alguno hubiera pecado, abogado tenemos para con el Padre, Jesucristo el justo, y Él es la propiciación por nuestros pecados. Y no solamente de los nuestros, sino también por los de todo el mundo. Just read through the end of verse 2. Comenzamos con esto. Primero dice que tenemos abogado tenemos para con el Padre. First we have an advocate with the Father. Es intercesor. We have an intercessor. Alguien que va entre nosotros y Dios. Eso es hermoso, ¿verdad? Porque esto debe de cambiar nuestra forma de ver, porque muchos dicen, Dios está ahí para juzgar. Dios dio todo para no tener que juzgarnos. Dio su Hijo mismo. Segundo Corintios, que Él estaba en Jesús reconciliando consigo mismo el mundo. You know, God has given us everything. A lot of times we look at Joseph, God is this ready to judge figure. But God has put everything we need to not be judged for our sin and escape the judgment, the rightful judgment of sin. En cuestiones de juicio y la ley, ¿no? And when we speak about judgment and the law, y siendo juzgado and being judged, y castigo and punishment. Qué bueno que hay abogado. It's amazing that God has given us an advocate. In Spanish, it translates to a lawyer, a defendant. Esta palabra, abogado, es el que defiende tu caso ante el juez. Literalmente, que habla de tu parte. This word advocate is literally somebody who will defend your case before a judge, somebody that will speak on your behalf, to advocate for you, para defenderte. Y eso es hermoso porque si yo voy delante de Dios, ni sé por dónde comenzar. No tengo en qué comenzar. You know, it's like if we were to stand before God, we wouldn't even know where to start. We don't even have a base to start with. Entra Jesús. Then comes in Jesus. Y él acerca al banco al área del juez, and he comes before the judge's bench. Papá, esos son parte de mi cuenta.
He goes, Dad, hey, these are part of my account. Y es hermoso porque lo habla de tres aspectos. Primero como abogado, luego dice Jesucristo el justo, ahorita veremos esto, y la propiciación. And so when we see this, when it speaks of the three things, we see that we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous, and He Himself is the propitiation for our sins. Por eso digo, de tres partes, ¿no? Tres claves por una vida sin pecado, ¿no? The three keys to living a sinless life. Jesus Christ. Jesucristo. En muchas formas. Y es hermoso porque cuando tenemos quien defiende nuestro caso, volviendo a decir esto, we have who will advocate, who will defend our case. El que murió por nuestros pecados. He who died for our sins. Acompáñame a Romanos 8. So if you join me real quick, we're going to take a look at Romans 8. Para hacerle contraste, to make a contrast. Romanos 8:33 dice, ¿quién acusará a los escogidos de Dios? Dios es el que justifica. ¿Quién es que condenará? Cristo es el que murió, más aún el que también resucitó y el que además está a la diestra de Dios, que también intercede por nosotros. I didn't write this verse down in English, but Romans 8:33, and who will accuse who shall lay any of these things the charge of God's elect? It is God that justifieth. New King James, yes. All right. Tiene reflejo, casi no lo veo. Who's he who condemns? It's Christ that died and would, yea, rather, that is risen again, who's even at the right hand of God, who also makes intercession for us. Maketh intercession. Yeah. Hadn't dusted off my King James in a while. There we go. La Biblia llama uno como acusador de los hermanos. The Bible calls one the accuser of the brethren. ¿Quién es él? Who is that? Pues el Satanás, el diablo mismo. Apocalipsis 12:10. That comes from Revelation 12:10. Dios, en vez de acusarnos, su deseo es restaurarnos. God's desire isn't to accuse us, it is to restore us. Y Él ha hecho todo para hacerlo, and He's done all of that. E incluso cuando tú y yo caemos en pecado, and so when me and you fall into sin, la razón humana de la carne y del enemigo es que nos alejamos de Dios. Human reasoning, my sinful nature's reasoning, and the enemy's reasoning says, you need to separate yourself from God. Pero cuando tenemos pecado, but when we have sin, Dios dice, ven. God says, come. Te he perdonado. I have forgiven you. Te voy a ayudar con tu pecado. I'm going to help you with your sin. Te voy a regenerar en el espíritu para que vamos hacia la perfección y tienes menos deseo de pecar. I'm going to renew you through the regeneration of the Spirit so that you'll have less desire to sin. Pero es una equivocación grande de pensar porque tengo pecado no puedo ni acercar a Dios. O que no debo de acercarme a Él porque en arrepentimiento y confesión. It's a lie from the enemy to think that because I've sinned, therefore I can't even go to God. But God says, come. And He washes.
Recuerda semana pasada cuando miramos versículo 7 de capítulo 1. Remember, last week we're dealing with verses 5 through 9, we're looking at verse 7. Cuando tenemos comunión con Él, estamos en la luz, como Él está en la luz, tenemos comunión unos con otros y la sangre de Jesús nos limpia. And we say, so if we are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus purifies us, washes us. Dios nos lava. No hay perdón de pecado fuera de Dios. There's no forgiveness of sin outside of God. Necesitamos este abogado, quien aboga nuestra parte para acercarnos a Dios, y esto es Jesús. We need this advocate before God, and that is Jesus Christ. That is God Himself. No podemos tener comunión con Dios por pecado. We can't have communion and fellowship with God because of sin. Pero en vez de alejarnos de Dios por pecado, podemos someter y arrepentir y recibir el perdón de pecado y volver a establecer la comunión. But because of sin, people will distance themselves from God when God says, you can't have fellowship with me because of sin. But if you have sin, I'm going to provide everything you need so that you can be restored to fellowship. So that you can have hope in eternity and in glory. Para que tú te restaures la comunión y para que tengas esperanza en la eternidad y en la gloria. Y luego dice Jesucristo, Jesús el justo. Volviendo al primero de Juan. So jumping back to 1 John. It says this advocate is Jesus Christ the righteous. Jesucristo el justo. Y eso es necesario, eso habla de que Él tiene las calificaciones, tiene las credenciales necesarias para defendernos. And this speaks of Jesus Christ having the necessary qualifications to be able to defend our case. He is righteous. Él es justo. Él cumplió perfectamente la ley. He perfectly fulfilled the law. Así que puede defender nuestro caso de la ley. That way He can defend our case through the law. Cuando lo comenta Jesús el justo. It says, Jesus Christ the righteous. Segundo de Corintios 5:21. Me encanta ese versículo. 2 Corinthians 5:21. I love this verse. Y aquel que no conoce pecado, le hizo pecado para que fuésemos nosotros la justicia de Dios en Él. Right? 2 Corinthians 5:21, and Him who knew no sin became sin for us that we might become the righteousness of God in Him. Él tenía que estar sin pecado para poder tomar nuestros pecados. He had to be without sin to be able to take our sin. Porque si Él tenía pecado, si no era justo por sí mismo, no podía tomar nuestro pecado. Estaría descalificado de esto. Pero Él era perfecto, era justo y podía sufrir la penalidad de la ley. Entonces Él puede decir, a este injusto pecador ahí, le voy a aplicar mi pago. Está conmigo. So, because He was without sin, but received the penalty of sin, the maximum penalty of sin through the law, He can then apply that penalty that He paid for to the unjust sinner as He chooses. Because He fully fulfilled it, He can say, that unrighteous sinner is now under me and is clean, and he is receiving my righteousness. And that's how substitutionary sacrifice works in a quick sense. Y así sirve el sacrificio sustituto. Jesucristo el justo. Y volviendo, lo mezclé con la siguiente porción, que Él es la propiciación por nuestros pecados. And it's to say that He is the propitiation for our sins. Es exactamente eso, es exactly that. Él es el pago, Él hizo el pago. That He is the payment, He made that payment en nuestro lugar, for us. Sació nuestra deuda delante del juicio. He fulfilled our debt
before judgment. Así que el acusador de los hermanos, cuando viene diciendo que tú y que fallaste y que debes y que no puedes, Jesús dice, yo lo pagué, yo hice el camino, yo te invito y entres por mí. When the accuser of the brethren comes and says, no, you messed up, you can't come in closer, you better, Jesus goes, no, I paid it, I made the way, He comes in through me. Pero entienden, solamente tenemos entrada por medio de Él. We need to understand that our only entrance is through Him. El único pago suficiente por nuestros pecados es Jesús. The only payment that covers our sins is the payment of Jesus Christ. Tú y yo espiritualmente estamos en bancarrota, no podemos haber hecho el pago. Me and you, we are in spiritual bankruptcy. We couldn't have made the payment. Era necesario que el justo pagara nuestra propiciación. It was necessary that the righteous Jesus pay for our propitiation. Y es hermoso porque dice aquí, es todo por nuestros pecados. And it says for our sins. Para que no pecamos más. So that we will go and sin no more. No tiene razón porque tú y yo, ahora recibiendo este regalo de salvación en Jesús, seguimos en las cosas de que nos salvó. It makes no sense that those of us that have received this wonderful gift of salvation in Jesus Christ, that we would continue in the things that we are saved from. Y lo toma un paso más, and he takes it one step further. El pago de Jesús es suficiente para todo el mundo. The payment that Jesus made covers the entire world. Todos somos salvos entonces, así que como quiera. So we're all saved then, it's all sins covered, and then we can, then it doesn't matter. La Biblia es el mejor comentario de la Biblia misma. The Bible is the best commentary of itself. Hay una parábola que me gusta que conecta con eso un poco. There's a parable that I like that connects with this a little bit. Recuerda la parábola del hombre que halla el tesoro en el campo. ¿Sí? Está caminando en el campo, hay el tesoro. Vende todo para comprar el campo. Pero ¿qué va a sacar del campo? Su tesoro. El pago fue suficiente para todo el campo, pero para poder sacar su tesoro. Jesús pagó el precio suficiente para todos. Pero miramos en Juan 3:16, a todo aquel que en él cree, no se pierda, mas tenga vida eterna. Si no creemos, si no entregamos a su pago, pues no se aplica, aunque es suficiente para todos. And when we take a look at this, the parable I like that kind of relates to this is the parable of the man who's walking through the field and finds a treasure in the field. Right? He finds this treasure, a hidden treasure. He goes and gives everything to buy the field. But what is he taking out of the field? He buys the field to take out his treasure. The payment had to be enough to buy the whole field. But what's coming out is his treasure. Jesus Christ's payment on the cross was enough for the entire world. For God so loved the world. But whoever believes will not perish, but have everlasting life. The receiving of that payment on our behalf is our belief in that Jesus died for our sins. You know, it's not saying, oh, he did it for everybody, therefore it doesn't matter. I mean, if we look at John 3:16, like we looked last night, it's those that believe will actually have that payment apply, that receive that benefit of it. Hay dos cosas que quiero que notamos con este. There's two things I want us to note of this. Si el pago fue suficiente para todo el mundo, te cubre a ti.
If the payment was enough for the whole world, it covers you. No hay pecado que no podemos confesar y tener perdonado. 1:9 nos dice esto. There's not a sin that we can't, there's not a single sin, any amount of sin, that if not confessed before the Lord will not be covered by the blood of Jesus. Si el pago fue suficiente para todo el mundo, te cubre a ti. If the payment was enough for the whole world, it covers you. Así que podemos nosotros tener nuestros pecados perdonados. So we can have our sins forgiven y estar en comunión con Dios. So we can have our sins forgiven and have fellowship with the Father. Y además, el otro parte, and so the other part, otros necesitan escuchar de que el pago les aplica. Others, the rest of the world needs to know that the payment for their sin has been made. And we can take that noise, hey, that news, that joyous news, and say, hey, be that first Noel, all right? Go and make that proclamation. Hey, He paid for your sin. Y podemos tomar esta noticia de que el pago de Jesús es para todo el mundo. ¿Quiere decir? Cubre a nosotros, pero también hay que avisarle al mundo, al resto de los demás que no están bajo este pago. Ven, acércate. Ha sido pagado por tu parte también. Ser estos heraldos que con el primer Noel, como le cantamos en estos, ¿no? Que anunciaran, ¿no? Los ángeles que anunciaron a los pastores de las buenas nuevas, el rey ha nacido. Podemos decir, hey, Él nació, pero para pagar por nuestros pecados, el pago fue hecho, es suficiente para todos. Ven a Él. Pero ¿qué recordamos? Just be reminded. Ve, no peca más. Go and sin no more. Así debe ser nuestra relación con pecado. No? That should be our relationship with sin. No more. Ya no más. ¿No? Porque eso es lo que Dios nos está llamando. That's what God is calling us to. Vamos a orar. So let's pray. Padre Celestial, te damos las gracias. Heavenly Father, we give you thanks. Porque es un pago que nosotros no podemos haber hecho. This is a payment that we could not have made. Necesitamos que tú lo pagues. We need you to pay it, Lord. Ayúdanos a entender el pago que has hecho. Help us to understand the payment that you made. Para no andar en este deuda más. That we wouldn't walk in that indebtedness anymore. Sino en la libertad que hay en Jesús. But in the freedom that is in Jesus Christ. Gracias por este tiempo. Lord, thank you for this time. Tu palabra and your word. Obra esto en nosotros. Would you work that out in us? Por tu espíritu, by your spirit. Tráenos a la fe and bring us to faith. Y más fe, and more faith. Recibe la gloria, Señor, en todo eso. Lord, you just be glorified in all of this. En el nombre de tu Hijo Jesús, in the name of your Son Jesus. Amen.